ұллық орламына бізге келтірген қазауатты вечералары күннен күнге жылары жетіп азая барсала да ала бізді есімізде атлары жүрекледе сақланады. Бүгінікте қар бір әлліде шақарлада да ұллы ата жұт қазауатты вечераларының совет ішілейді. Түзі жәндетлі босулы аланың көбісі керті дүнияға кеткенді. Алай болса да біз аланы атларын ұмыталық түлбіз. Аланы ұрушлада әткен жігітіктер ұмытылық түлді. Школлада, жарықлық үйледе, жігітлікті музейлерінде суратлары салынып сақланады. Бүгілікте Черкес шақарда ветераларының советіне көп жылланы әскерді кесіні құллығын толтырып қайтқан Байрамықлада Рашид басшылыға деді. Аңызда мешітелі Астафкадағы капитан Хасуланы Ханафибла, ол бұл іште көп жылланы құллықларын бардырады. Ұрынның қазауытына ветераларына қарағалылай, болышқалай тұрады. Ұлы ата жұт қазауы тоқтағалы 420 жылға жуық болса да, аталаны әткен жігітіктері өсіп келген жаш төлге үлгілі. Ата жұтларын сүйерге патриотлыққа үреткелі тұрадылар. Школлаға барып сабилемле түбешеділі, ерішуіле құрайдылы, қапарлы айтадылы, музейліге барадылы. Мұндан алда біз Черкес шақарды ветераларын советіне барып, анда құлық еткен Хасуланы Ханафиге түбеп ұшақ әттік. Ханафи, сіз мабу ветеран советлерінің үсібіле ішілегелі көп жыл болады. Сынамағыз да ұлуды. Сабилені артық табек патриотлыққа, ата жұтларын сүйерге, қарбын жерде дәуретелі, бұлай алып қарағаңа сізден игі ішілеген бар депті мен айта алмай ма? Көп да ішілейсіз, ветераларла түбейсіз, біз да қапар айтамыз. Алай болса, бұндан ары ішіңізден қалай бардыр асыр ішіңізден, аңысында бір қысқа қапар айт. Ең бірінші біздің жұмышымыз ветераны тыла, қайдам ол қазауатын заманында неметкерлерінде, ең бірінші алаға қарайымыз. Аннан қалса, ол сен айтқан сәбилі школлада қыралларын сүйіп, түз жолда жүріп, қыралының күшілігі о заманда әскер күшілігі болса деп, Аллай затлан әңілатабыз. Керексіз жерге қошылмағыз, түз жолда жүріңіз, қайдам, әр кіші сәбилі әскерге барып, біздің заманымызда ша, әскер құлықларын толтырған әр кішіге саналайды деп, Аллай затланы қапарлан айтабыз. Қайдам дағы да зарницала әтебіз ол школдан ортасында. Спортивный мероприятияларда әтебіз ол сәбилені, ол алан әткен заманда да айтып аңылатып әтебіз. Бұл керек затты. Бүгін біз кеткеннен сұра сіз келдік, сіз қыралға оны өтерге де бұл қапарыны білдіреміз. Ханафи, мамсалатта орта школлада бұлай алып қарасан көп түрлі класла барла, ала барысында патриотлыққа үретедіре, юна армия зәпті, алла зәпті да барла. Сіз ала бұл түбеше болысыз. Ма бұлтыр 9 майда бұлайда спортивный клуб «Войн» деп, сәбилеріміз барды. Енді біз как совет ветераны, вала, ну, біздің сәбилеріміз дейік ол, шерства дегенше, ну, о сәбилені аталары, аналары паголла жүрткен, ветералла да ішілегелі алан сәбилерін. Бұл тұрмалы деватый майда қарап тұрдықта, алада неге маршыреват еткен адамда болмады, дерче малай, күшілі қараған. Қарайбыз сәбилеге де, іште службада, мобилін службада тұрғалала, келіп үретіп сәбилені біздің біле бірге ішілейілді. Алғарақ та, примерно бұлай 4-5-10 жылды мұндан алға десек, сәбилен әскерге бірге ұлы кіші үзілемейді. Енді о заманда да сөйлесейік, башқасы жоқты, мені талай жыл, почти 20 жыл болып келеді, мен бұлай ладан емеді. Алғарақ та, сағат күнде, ма бүгін бұйылын алсаң, қайдан бұлтыр бұла бұйылын затын ала тәбіресек, может быть, қазават бара тұрғанына неметін болады, или бізді күрешкеніміз мүділі, қайдам, сағатта әскерге атана да кесін ол әркіші бағасын ерге сүйелінен.
Сатта да вешт кендет мегенме, яшырайық, құтқарайық, қайдам, әскергеймейік деп, Аллайға түвегендет мегенме. Мапсат күнді. А так, енді біз нол алғарақлада, сөрі нол әскерді айленгені біз себепле келіп, сөрі олла қалайды, қалайға барысы кеп олықты, қалай, бұлай шықты тез, әтісінде байтмайдылы. Қалайда кет, қалайда тап болыр, қайдам, бір-бірлер, десантны сүйелі, көбіс ол, элитный войска болған сүйе болына, амал бәресі әрі үш. То, енді бүгін күнді ұлы әскерден қашалла деп, аталабла, налабла, даже шлемесек та, қашалла деп айтыр шәтүлді. Сонра ма бұл высшее образование, военный институтлаға затқа, енді бізді көп, ұшқолда көп, сөйлешеміз, айын сұндан, особен әркіші сәйбілеге. Ну, барға сүгелді де көп түлі. Ханафи Мамсаатта біздің қаралымыздың ішінде де ұрыш бара тұрады, Украина бұла. Ол затқа ары көплі кетеділе, кесенің разылықлары бұла, контрактник деп ол. Сіз алабыла да байламлық жүрте болысыз. Енді, мәмін де үйді тудуым да кесім, кесім жашымда. Барып, жашым барып келген, тудуғымда бірінші башланған заманда да барып, 8 ай тұрып келіп, енді тама қазырлана тұрат кетерге. Ну, контрактник, контрактник деген, ну, офицерлерлі. Атасы жашы бірге барғалы, да, шығалы қайдам, ма менде ша бізге қаршы болып келгені, бізіні құрытырға деп күреш келді. Лучше мында қазалып болғанын есе, арлақта болсақ, арлақта қорласа кеді милетке аз заран жетерде бол ақылды. Көплі алай баралды. Аллах айтса, бұ бара тұрған қазаватта біздің жашыларымыз, андайланған жашыларымыз қорлап қайтырықла деп. Сағыш әтем мен, аңа башқа түрлі болдық та түлді. Но қорлаған дейтіп, көп та тұрмай, сау өсен болып қайтырша Аллах айтсын алан барында. Қаралымызға қару берсін Аллах. Қуанышлы жашау берсін, бір күн бір ұлда бошалар, Аллах айтса көп тұрмай бошалып, сау әсен қайтып, қайттылы да бәңе қуадың күнін Аллах бізге берсін. Жүгіте яғында да барды, бұллай өтер Алланы сәветі. Аңа анда тамадалық өткен қасырлән Альбертті. Біз анымлада ұшақ әттік. Сіз жүгіте яғында өтер Алланы сәветіні тамадасысыз. Мапсағатта ветераланы советінде өсіп келген жаш төліге, сіз қалай затлан үретесіз? Ата жұртларын сүйерге, қайдам аны кебек әдепке намысқа, ну, барысы да барысы да алып қарасын бір-бірлеріне байламынытта, аны үшінде бұл бір қысқа ұшақ әтсек. Біз не іші біз алайды? Біз мабу ветеранлыға қарайбыз, тылабиліге қарайбыз. Енді мапсағатта, қазаватта башланғанда да СВО аланы өлген адамларына да қарайбыз. Празиклеге сатқа мабу ветеранлыға бергенше, алаға да ақтын-ақтын беребіз. Неметсіз аланды ұнытмайбыз, вдов аланы сатланы барынды ұнытмайбыз, неметейбіз. Біз, как совет ветеранов Сютинск района, біз школада да урок мужествоны бардырабыз. Подвиг не болған, айтабыз, мужество не болған, айтабыз, отвага не болған, айтабыз. Біздің родинамыз сүйерге керек деді, айтабыз Россияны. Біздің Россиямыз ұлы Россияды, аның историясы ұлыды. Мананы да айтып сәбілеге патриотизм не болғанды білдіріп, аланы историясын білсе, адам кесінің қыралын историясын білсе, ол патриот болады. А патриот болса, ол қыралыны зәшірет де терікті, не де терікті, әскерден де қорқарық түлді барған де терікті, келген де терікті, Аллах айтса. Ама бұ да Савпада алайда қысшық барды, қаракөтіланы Света. Маңы да Савпада бірге ішлейбіз. Бегеге түшіру шықты, бегеге немеді, біздің де шақырады, біз де шақырабыз аны керек болса. Школлаға да барабыз, не білген де тебіз ма, месячник болады бізде. Қар жыл сайын бір айыны месячник етебіз. Біз мау месячникте тасавфтма бірге, савместна бірге ішлеген де тебіз. Қайда маңа керек болса, біз барабыз, бізге керек болса, біз келебіз. Ошын бір айыны біз малай ішлеген де тебіз. Ашқан де тебіз месячникні, жапқан де тебіз. Керек болса, балагадар насылай беребіз. Егішлегерлеге, учительлеге де, школлаға да, сәбілеге де беребіз.
Ама бу ветеранлага асонда ма бу бизде районда бир ветеран калган участник. Смородин Федор Владимирович деп калган. Ма 102 жыл болуптур. Ма июнда саатта 101 жыл болуп турат. Кеси коляска жазат. Биз анга иги карайбыз, неме тебиз, айтканын тебиз. Кайдам менге обращаться этсе, мен да кесими каруум бете алмасам. Бизде глава района барды. Аңгай тама ол башкага айтат да болушкан этебиз. Кайдам ол керек болса, бу керек болса, неме керек болса, кайдам болушабыз, бегиги болушабыз. Кайдам неме да бат бизде узница, концлагерей не совершенный летник деп Железнякова барды. Шыру. Онда ол те заманда концлагерде фашистлердин концлагерлеринде турганды. Аңга да карайбыз, аңга да неме этебиз. Ошон биз чит унутмайбыз. Мабу эсбурдун келгенлиге да чит арт бурмайбыз, неме бурмайбыз, бегиги карайбыз. Аллах мабу анда келчи жашларга да Аллах салык берип, энде үйлөрүнө да сау эсен келиче. Ма бизни аталарыбыз, дедушкаларыбыз барып, анда каза өтүп, ол знамя победа деп келтиргенлер да Аллах айтса була да Алла знамя ден победа деп алып келип бизге неме түрсө биз да кубанычалык берсин Аллага. Ветераларды совет ветераларга ол аскерде кесилерини 25 жылына куллук этип кайтып бүтөө жашауларын аскерди чиликке ашырып дагы да бери жыларына кайтып келгенде отставкага кайдан баш ала кире биле сизге ала була байламдык жүртебиз. Биз писакта туралар алайда көптү ала көпсү военкоматта туралар. Энди мына школдарда писакатта түрлүү түрлүү класслар барлар. Полицейский классла, анын тышында да мабы юн армия барды. Дагы да алай классла алабла ушаклар зат бардыра болуш. Кайда музейге келтемисиз, хабар айтамысыз алабла? Келтебиз. Мага бизде жүйтөндө 16 школ барды. Почти ар школда барды алай классла. 4 лицейде, например, полицейский пограничный класс барды. Второй школада класс ОМОНа барды. Эски жөөтө дол мен айткан офицерни класс ОМОНа бар. Собор. Первый школада, лицей первый школада полицейский класс барды. Но ар школда юн армия болуу керек. Аллах саатта шайгуну немеси була, алла юн армия ар школда болуу керек. Биз мал, например, ол класс лицей номер 4 де жөөтө анда пограничный класс. Ма бизде маруха, биз алган подшевниктерибиз. Биз ала 28-уна барабыз, жаңы жылга барабыз, концерт алып барып көгүстөбүз. Ма бу пограничный классын алып барып ала көгүстөбүз. Алада көгүстөлө, итлерин көгүстөлө, атларын көгүстөлө. Кайда 28-уй дейди, алардын күндөрүндө жан пограничники. Ала бизге шпионну границаны өткөнүн кала туткалларын көгүстөлө. Вот малла затларын, бегиги затларын көгүстөлө. Берде келелле, бизникилер да баралла. Ошо бегиги де мавзатта сабирлер 90 жылны сабирлерли мавзатта. Ол 90 жылда патриотизм болмаган. Совет ветеранов болмаган. Ол аман заманы, перестройка заманы, бу рекет заманы неме болгон ал сабирлерли мавзатта аларны сабирлерли. Бек кыйын, бек неме этебиз патта сабирлерге патриотизмне неме этмесең, баш этмесең бек неме вопросту бу. Бек плачевный вопросту, бу жылаган вопросту, бу аталары алай болса, немери болса, саатта чурлага да көп неме бергенле да полномочия менен айтам неме, эр кишилер эмне талап менен. Алага күрөшөбүз, барабыз, айтабыз, ма бүгүн биздин районда КДН деп барды, комиссия по делам несовершеннолетних и их старших прав деп. Ма бүгүн алада выступать этерекпиз. Алардын родителерин совет отцов деп барды. Могу совет отцовланы, аталарын жыйып, баарында жыйып, кайдам духовенство выступает эрикти, имам выступает эрикти, отдел внутренний эрикти, биз ветераны эрикпиз, аталага тилеген эрикпиз. Не тиесегиз да, мабу воспитанияга карагыз эрикти, улук же болуу керекти, культурный образование болуу керекти, кайдам жолда барсаң картны уважать керекти, кайдам автобуста барсаң өргө тур да улууга место бер. Ауыл болмаса мабу саатта сабирлер амандан аманга бара турулар. Мабу телефонлабла, мабу немелебла, ал телефон ичинде болмагаса жокту, аманы да бар, игиси да бар, немеси да бар, маланы неметебиз. Алмагыз, кайдам дорогой немеде алмагыз, багалы телефонлу алмагыз, кичке телефончукларыгызда кайда болгон соругуз. Кайдам кече 10 сааттан сонра кече чыкмасын сабикеси, кайдам 10 саатка дери
билик сабгерис кайда болгонун, кайда мисалы ден рождения да болады, вечерде болот кайда. Просто мабу родительский энеме боло керек. Биздин заманыбызда спокойной ночи деп бар эт, малыши деп. Мала сказка айтыра керек. Кайда мабу баба яга бу злой деп айтып, бу добрый деп айтып. Иван, вот малыйла, мабу красная шапочка да. Мабу волк немеди, злой мабу шапочка немеди деп айтып, мала атана маны ингир сайын айтып тура керек деле. Потому что сабиге айтып турмасаң, саби аман үйреніп, ағынып не терге болуқты. Мабу кәлеға апсаттауа, пат сабилерімді лайла, бір амынсала кетіп қалықла. Апсаттауа қазыр болып тұрларын тартып кесіне, айдам наркотикке, түтінгер өтірге, арақы өтірге, мала болмас үшін деп, бізді көп жүрешеді. Совет отцов деп барды. Уполномочен по правам ребенка деп барды, Алакаева. Маңында мен анда да советтеме. Маңа мапсаттағаңа барық ма? Так что біз күрешеміз, аталар болады күрешеміз, немелер болады күрешеміз, женский совет болады, ден совет отцов болады. В общем, күрешеміз, нәтижесінде мабу сәбилеріне игі болсынла, неме болсынла. Ансы саулықлары жоқты, немелері жоқты, мазатта сәбилеріне. Біз сұршы жеткенше, бізген нагрузка бергенше берселе сәбилері ауып қалықланды. Вот маңын үшін күрешеміз. Бүгінлікте Черкес шаһардың ветераларының советінде Талай милләтнең келечисе эшләде. Ала кесләрне кулыкларын бергә толтырадылар. Ветераннарны советенең кулыкчылары һәр курда әскерчелекнең мактауын аллеясына барып караганлар, анда салынган эскертмәләргә бер хыянат булмасын дип, эш бөлгәнле, савиләнде элтип кокка хаслы салгалай торадылар. Бу күлләрдә ва Украинадан килгән яш байрам кулланучылар плакелеп Өмірлік отының қатында жан берген жігіттіге сый береді. Бұрапы көлікте бәрі жұртына жұмышла келіп тұрады. Ары бізден гуманитар болушылықты берген адамлыға кесіні разылығын білдіреді. Қарашайлыға қойып өзіне, ұлтмайлы бізіне, бізге қышылы да келтірелі, бір күнде болған айрон да келтіріп, айронлыға алай сүйелгенік біз анда сүрелеп. Неме анда ол ұзақ жерлерді, қиын жерлерді. Үйіңнен зат келесе, үйіңде болғасы, алай болып қаласы бір күні, алай болады. Бек сапасау болсынлар барысы да, бек жүребізге жылы келеді. Қар заманда көрсек, гуманитар қанымынан қарашайдан разы біз. Бек сапасау болсынлар да, біздің да ұлтмасынлар, біз да ұлтмайбыз. Битто милетіне алғышлаймы, бұл праздикілі, яллах. Аллах көгісмесін, біздің сәбилерімізге. Ол қиынлықты ала көргенде, біздің аталарымыз, аналарымыз. Алдымызда күлледі ва ұлық орланы байрамына көп адам келіп, ұрышлада бізді бүгінлік еркін жашауымыз үшін қалларын жалларын аямаған жашлаға сүй бердікті. Тамла Аллах айтса, біздің аталарымыз қорлап келтірген байрам күні біз. Ма бүгін сау өсен болған, о қазаватта тұрған қартланы алғышлай ма? Бүгін күнге 79-шы жылыны қазават бошалғанды, сау өсен тұрғанды, қалғанларын Аллах жәндет берсін. Біз де бей күллі тілек тілейміз ма бұл саулаға да, мапсат та қазаватта елен Аллаға да, қазаваттан да сау өсен келіп, бұллай праздиклерімізді Аллах өмшілемей берсін. Қуанчыпла Республикамызда қыралымызда қуаншыла яшар шалылы қатсын. Милетімізге да, қыралымызға да тыншылық беріп Аллах. Ма бұл яш сәбилерімізді ол түшінді айланып, қазаватты айланып, сау өсен қорлап қайтыр күн Аллах берісін. Аллах барымызға да, қыралымызға да, қыралыны арасында да тыншылық рахатлық болсын. Ұрышла тоқтап өсіп келген жаш түрі оқуда, білім алуда алысып олып, әткен мұратларына жетсілді. Қартларымыз да рахатлықна, мамырлықна, тұрдықларына қуана көп жашасылды дейбіз.